Mea pāpū hoʻi e tuʻu ā mātou hōʻē faʻaearaʻa roa e ʻohipa, ʻere te mea au, ʻere te mea, ʻere te ʻohipa ʻohauti. Tā mātou noa e ani ra i te peretiteni e, e tuʻu paha ia tō tātou toe i raro, e tāʻu parau ra. ʻŌpuaraʻa faʻaearaʻa ʻohipa ʻāpī a te au pupu Frap i muri mai hitu ʻāvaʻe tūtava-noa-raʻa, ʻaita te mau tītauraʻa i taui i te haʻamaraʻaraʻa i te taiʻo o te moni ʻāvaʻe. ʻUa hoʻi mai te feiā tomo ʻānani mātāmua roa mai te ʻāfaʻa nō Punaruʻu, e au ra ē tē iti noa atu ra te ʻānani, e terā rā, e rave rahi feiā ʻāpī tei ʻāmui atoʻa atu, hau i te hānere rahiraʻa o rātou tei tiʻa atu i teie poʻipoʻi nei. ʻUa hoʻi mai te mau māʻona hopeʻa roa o te fenua Palau, mai te fenua Palau, ʻua hoʻahoʻa te hoʻiraʻa mai ia i te fenua nei, tui te roʻo o te fenua, te faʻahoʻiraʻa mai ia i nā 142 rahiraʻa a fetiʻa. E fāriʻi atoʻa mai tātou ia Louis Provost, te peretiteni o te tōmite heiva tūʻaro nō Pōrīnetia Farāni nei, nō te tahi tāuʻaraʻa parau i te maitaʻi o tā tātou nei mau māʻona. ʻŌpereraʻa parau tūʻite a te feiā ʻōvere i teie poʻipoʻi nei i te pū Tevaiʻete i Mamaʻo, ono atoʻa rā taureʻareʻa tei haru mai i te pera paio i te pae o te haʻapiʻiraʻa tōroʻa utuutu māʻa. ʻUa haere mai, ʻia ora na, fāriʻi mai te hei o te aroha, e hoʻi faʻahou te au pupu Frap i niʻa i te tahua faʻaearaʻa ʻohipa, maha atu ra ia taime te au pupu i te ʻōpua-noa-raʻa ia i te faʻaea i te mau rave ʻohipa a te hau fenua i te rave i tā rātou ʻohipa, hitu ʻāvaʻe, ʻaita te mau tītauraʻa i taui riʻi te haʻamaraʻaraʻa i te taiʻo o te moni ʻāvaʻe, e haʻamata teie mahana maha i muri nei, mahana e reva atoʻa ia te faʻatere hau a te hau farāni Manuel Valls i Hiva ʻOa. Mau haʻapāpūraʻa Mere Teato e Olof Philibert. E pito mai i muri, e mau faʻahou te mau rereraʻa manureva e 13.5 ʻohipa a te hau fenua. I te reo a te au pupu, ʻua ineine te mau taʻata e turu nei ia rātou. Te FTN ānei, tō te pū o te mau paturaʻa rarahi, te feiā tūpohe auahi, ʻo te mau tauraʻa manureva e tē vai atu ā. I roto i teie faʻanahoraʻa, ʻaita tā mātou atoʻa ia e ʻimi ra, ʻimi ra te rāveʻa e, ʻia tupu te ʻāparauraʻa. Mea pāpū hoʻi e tuʻu ā mātou hōʻē faʻaearaʻa roa e ʻohipa, ʻere te mea au, ʻere te mea, ʻere te ʻohipa ʻohauti. Tā mātou noa e ani ra i te peretiteni e tuʻu paha ia tō tātou toe i raro, e tāʻu parau ra. Mea rahi terā nūnaʻa e hiʻo mai ra, e te autā atoʻa ra i roto i tō rātou oraraʻa. ʻA mahana maha i muri nei, e mana ai te ʻōpuaraʻa faʻaearaʻa ʻohipa a te au pupu Frap, mahana rereraʻa atoʻa teie a Manuel Valls i te fenua Matuita. ʻAita mātou e ʻite e aha te taiʻo mahana terā faʻatere hau nō te hau metua e tae mai, ʻaita mātou i reira. Tei roto mātou hōʻē ʻaroraʻa tōtiare, ʻia nehenehe te mea te mau feiā tei raro roa tā rātou moni ʻāvaʻe, ʻia haʻamaitaʻihia. I te faʻaearaʻa ʻohipa hopeʻa, tau mirioni tei pau nō te mau taiete manureva o te fenua, e nō te mau hōtēra ʻutuāfare e fāriʻi nei i te mau manihini. Nā roto e faʻatae tō mātou manaʻo tātarahapa, ʻua fārerei mātou ia rātou, te mau feiā hoʻi ra e haʻapaʻo ra te mau mea, te mau rātere e tere mai ra nā te ara, ʻua fārerei mātou ia rātou, ʻua ʻite mātou te fifi tā rātou e autā ra, e ʻua fāriʻi atoʻa mātou e haʻataime riʻi, teie, ʻua faʻaara mātou ia rātou, mai te mea i te tupu te ʻāparauraʻa e te faʻatereraʻa fenua. ʻAita atu e hoa e rāveʻa tā te ture e hōroʻa mai ra ia mātou, haere hoʻi i roto i te faʻaearaʻa ʻohipa. I te reira taime, eʻita te mau rereraʻa rū e mau noa aʻe, ʻaita atoʻa te mau motu e terehia i te faʻatere hau a te hau nui e taupupū atoʻa. Haere roa nā tātou i Punaʻauia, inaha, mai inanahi nei, tae mai i teie mahana, ʻua tomohia te ʻāfaʻa nō Punaruʻu, nō te māʻa ʻānani, peu mātou mai te hia teie. E tō Punaʻauia, nō teie rā matahiti ʻua ʻitehia, e tē iti noa atu ra te ʻānani. Terā rā, e rave rahi feiā ʻāpī tei ʻāmui atoʻa mai, mai te vaʻu o te matahiti e haere atu, hau i te hānere rahiraʻa rātou tei tiʻa atu ia i teie poʻipoʻi nei. I rotopū ia rātou, tō mātou ia nā pāpaʻi veʻa, ʻo Heimanumanu Tahi, ʻo Désiré Teivaʻo. ʻIa ora na! ʻIa ora. E mea nā niʻa i te mau ʻēʻa tītāpau o te mouʻa e tā rātou toto ʻānani i niʻa i te tāpono tō te feiā tomo ʻānani mātāmua roa hoʻiraʻa mai. Tu m'appelles à 5 heures. E mea tāhōʻē maitaʻi te pupu, rātou tei faʻaea i te pūhaparaʻa ʻāvaʻe teretere i Tamanu, ʻa tau mahana i teie nei nō te pāfaʻiraʻa mai i teie hotu nātura tumu nō Punaruʻu. Nō tōna ra peretiteni a Jean-Claude Tauraʻa, e mea iti roa te ʻānani i teie matahiti nei, e mea tītauhia te feiā tomo ʻānani, e ʻia ʻatuʻatu nā tahua e toru, ʻoia hoʻi ʻo Maraetia, Hoaʻa e ʻo Tepuarata. ʻEiaha paʻi e hiʻo noa mai terā, nō te mea te faʻaau, ʻua ʻite ʻo te ʻēsere paʻi tumu ʻānani e haere e vaere te reira mau mea, e ʻatuʻatu riʻi atu paʻi i te tahi mau vāhi, nō te mea ʻaita na e ravehia tātou ʻohipa e marohi riʻi, e marohi riʻi te ʻānani. I roto i teie tomoraʻa nō te ʻānani nō teie matahiti, ʻua ʻitehia te ʻanaʻanatae rahi i roto i te feiā ʻāpī tei tāpapa tino roa mai i te ʻāfaʻa, rātou tei ʻāpeʻehia i te mau metua, tōna auraʻa ʻua monohia te feiā paʻari. Ben, mai tātou i terā atu, tōʻu tamahine, e 8 noa matahiti tōna, e faʻahou hope ʻōna tāna mau rāʻau, e hinaʻaro hope ʻōna. E terā hepetoma Marianne, te rave paʻi hōʻē mea, e pāniʻa nō te chasse, hein? E ʻua haere atoʻa paʻi ʻōna tauturu, nāhea hāmani mai te himaʻa, hinaʻaro atoʻa paʻi ʻōna haʻapiʻi paʻi, e nehenehe atoʻa haʻamāuruuru tōʻu metua tāne, parce que teie nei ʻōna te tohu mātou. E 50 matahiti teie nei tū tauma roto terā faʻa. Mea pūai roa te uʻi i te ʻāpī i te mahana. E terā, ʻaore mea tūrei paʻi uʻi ʻāpī haere uta, haere roto te faʻa. Mātaʻitaʻi. ʻĀnani ʻua rava ra te ʻānani teie nei. Te ʻēʻa, mea maitaʻi roa te ʻēʻa. Varivari riʻi hoʻi, mea maitaʻi roa te ʻēʻa. Te vāhi faʻahiahia nō teie matahiti, ʻua hau i te hānere rahiraʻa feiā tomo ʻānani tei tiʻa atu. Ananahi te porotēraʻa ʻo tei haʻamata i te hora 9 i te fare ʻoire nō Punaʻauia. ʻUa hoʻi pauroa mai te mau māʻona o te fenua nei i te fenua ʻāiʻa, māʻona tei tataʻu atu ia i te heiva tūʻaro nō Pātitifā i te fenua Palau, mata ʻoaʻoa tei ʻitehia i te pae o te mau māʻona inaha, tē fārerei faʻahou nei ia i te ʻutuāfare fētiʻi. ʻOaʻoa atoʻa i te faʻahoʻiraʻa mai i te mau fētiʻa tei hoʻihia e rātou i Palau. Teie mai te manaʻo o Takina Bernardino e ʻo Natura Rei, uiuihia Désiré Teivaʻo i teie poʻipoʻi nei. J'ai eu une médaille d'or au Fētiʻa ʻauro tāʻu i roto i te hororaʻa 400 mētera nā niʻa i te ārai. Fētiʻa veo i te hororaʻa maha taime 100 mētera, ʻua tupu maitaʻi te mau tataʻuraʻa, ʻaita rā i ʻōhie nō mātou, mea ʻāveʻaveʻa roa, ʻua uahia, mea haumi roa, teie rā, ʻua hōʻē maitaʻi te mau pupu, nā te reira i haʻamanuia ia mātou. ʻOaʻoa roa te nūmera i noaʻa mai, ʻoaʻoa i te hoʻi i te fare, 2017, piti matahiti noa e toe ra, mea tītauhia e faʻaineine i teie nei ra, tē vai nei te mau pupu pūai, mea tītauhia iho ā e faʻaineine i teie nei, nō te pupu haʻamāʻona tāne e vahine, ʻua ineine mātou. Avec la team athlète, on est prêt. Pour une première sélection pour moi. Nō te hōʻē tataʻuraʻa mātāmua roa nōʻu, mea ʻoaʻoa roa te mau nūmera i noaʻa mai, e mea hōʻē maitaʻi te mau pupu nō Tahiti, teie heiva tūʻaro, e mea maitaʻi roa, rahi te feiā tataʻu, e faʻaineine pāpū vau iāʻu, ʻia ō atu vau i roto i te pupu māʻitihia. D'avoir ma place en sélection. Fāriʻi mai rā tātou i te peretiteni o te tōmite tūʻaro, heiva tūʻaro nō Pōrīnetia Farāni nei, ʻo Louis Provost. Louis, ʻia ora na. ʻIa ora na Davidson Tane, e pauroa te mau feiā mātaʻitaʻi ia tāua teie pō. Louis, teie ʻāʻahi atu ʻoutou te taeraʻa mai ia i nā Palau mai, 142 rahiraʻa fētiʻa i noaʻa ia Tahiti, 72 fētiʻa ʻauro, 41 fētiʻa moni, e 29 fētiʻa veo. ʻAita faito mai teie faito fētiʻa mai teie te huru i noaʻa aʻenei i te fenua i Tahiti i roto i te ʻāʻai o te heiva tūʻaro. E, parau mau te reira. Mai tāʻu nehenehe parau, mai te peu ʻua tiʻa tātou i terā nūmera. Nehenehe parau tā tātou mau māʻona, ʻua rave rātou tā rātou ʻohipa nā roto i te ʻaro, nā roto i tō rātou hinaʻaro ʻia rē hoʻi rātou rē nō te fenua nei. E te hopeʻa ia terā, e ʻere atoʻa te hopeʻa roa, nō te mea tē vai ra e piti matahiti i mua tātou nō te hautiraʻa rahi i tupu i te fenua nei. Hōʻē parau ia plan Ambition 2027. Nō te haʻamaitaʻi roa i te mau faʻaineineraʻa o tō tātou mau māʻona. Louis, 131 rahiraʻa māʻona o te fenua nei i tataʻu atu ia i Palau, mea tano ia ʻia haʻapōpō maitaʻi ia rātou. ʻIa, nehenehe haʻapōpō hōʻē paʻi. Hōʻē hepetoma taʻatoʻa. Nō te mea, ʻaita ʻoutou haere mai e te mau feiā i ʻite. Faʻahoʻi ā ʻoe tō rātou hinaʻaro ʻia rē hoʻi, ʻia hanahana maitaʻi tō tātou fenua, rātou atoʻa i teie mōrē. Tā ʻoe hiʻoraʻa, e aha te mau vāhi paruparu o tā ʻoe i ʻite i Palau e mea tano ʻia haʻamaitaʻihia? Mea fifi roa nō terā aniraʻa tā ʻoe, nō te mea pauroa, ʻua faʻaineine maitaʻi ia rātou, tē vai ra hoʻi te mau pupu mea pūai aʻe tā tātou, mai tāʻu parau ia rātou, faʻaineine maitaʻi, nō te manaʻo e te parau tāʻu, nō te tūpaʻi i te tahi mau pae i te fenua nei. ʻIa maitaʻi, muri mai teie mea, tē vai ra hoʻi teie mea moni, e parau e rā faʻahou ā te aniraʻa moni. Tē vai ra hoʻi te faufaʻa, nō te faʻaineine maitaʻi, nō te haʻamaitaʻi roa atu ia te fenua, mai te peu, hōʻē noa hiʻoraʻa. ʻA faʻaea ʻoe, hōʻē pupu e ono taʻata i nā te ara nō te faʻaineine rātou, moni rahi. Mai te peu, ʻaita terā moni, ʻaita terā faufaʻa, ʻaita e nehenehe e faʻaineine ia rātou, faʻaea noa i ʻō nei, ʻaita tātou nuʻu. Terā te hinaʻarohia, ʻia maitaʻi faʻahou te faʻaineineraʻa, te faufaʻa nō te faʻaineineraʻa ia rātou. I roto i te hoeraʻa vaʻa i te pae o te mau vahine, ʻua ʻitehia te pūai o te mau māʻona nō Fiti. E. Parau mau te reira, mea haʻamanaʻo mai tātou, te vahine ʻo Tire, terā e piti hororaʻa, ʻua rē ana ʻōna i ʻOniara. Terā rā tō tātou māʻona, mea ʻāpī roa. Nehenehe e tuʻu e taʻa noa ia ʻoe i roto tōna hinaʻaro, hinaʻaro ʻōna e rē i ō tātou nei. E faʻaineine ʻōna, nō te rē ia, nō te haru terā rē tāna i maʻiri. I mua i te mau nūmera faʻahiahia roa nō Palau, e tano atoʻa ia e parau ē, ʻua ineine pāpū tā tātou nei, ʻua ineine pāpū ānei tātou, nō te heiva tūʻaro 2027, e tupu i ō tātou nei? ʻIa tiʻaturi vau e ineine tātou hoʻi i te taime hoʻi haʻamata, roto teie piti nā matahiti, ʻua fārerei mātou e te mau faʻatere o te fenua, ʻo te parau mai teie ʻāvaʻe, hopeʻa ʻāvaʻe, e haʻamata paʻi te mau faʻaʻāpīraʻa tō tātou mau vāhi tūʻaro mea faʻatauʻa, e ʻōpanihia. E fifi hoʻi tō muri, ʻia pae mai te vāhi nō te haʻamaitaʻi tā tātou mau faʻaineineraʻa. E, nā roto hoʻi ʻia parau hoʻi échéancier, e. Tē vai ra tō te mau, E tārenahia e ʻoutou te mau, E, te taʻa ra ia mātou, terā rā, nō roto i te ture a te Pacific Games Council, ʻia oti atoʻa teie mau fare tūʻaro, e faʻaʻāpīraʻa, e te mea ʻāpī, roto teie hōʻē matahiti, i 2026, e terā rā, ʻaita tātou paʻi e tiʻa i terā, nī terā faito, e ʻua parauhia mai mātou, e oti hoʻi nō te hautiraʻa. ʻUa faʻanaho atoʻa mai nei ʻoutou i te tahi tārena pāpū nā tō tātou nei mau māʻona nō te faʻaineineraʻa ia rātou e nō te mau tataʻuraʻa atoʻa, mai te mea e ʻōpani ʻoutou teie mau fare tūʻaro. ʻIa, ʻaita, tē toitoi ra te mau ʻāmuitahiraʻa nō te pae mai e vāhi nō te faʻaineine rātou. Tei muri mātou rātou, te taua ra parau, e te mau faʻatere o te fenua, nō te pae mai hoʻi, hōʻē vāhi e tano e nō rātou. ʻIa paʻi tātou e parau ē, ʻaita e vāhi, oti ʻo tō patari ia tātou, ʻia ʻaita ia, ʻaita mātou e fāriʻi i te reira. Māuruuru maitaʻi, Louis, i tō tāua fārereiraʻa i teie nei ruʻi, e ʻa faʻaitoito ā i roto i tā ʻoutou tāpura ʻohipa. Mai te peu e fāriʻi ʻoe, tē nā roa haʻamāuruuru, pauroa tā tātou mau māʻona. Māuruuru maitaʻi, Louis. ʻIa haʻamāuruuru maitaʻi rātou, nō te ʻohipa tā rātou i rave, nō te fenua nei. E nō te faʻahope roa raʻa ia i teie nei veʻa i te pae tōtiare, i teie poʻipoʻi nei, i te ʻōpereraʻa ia i te parau tūʻite a te feiā ʻōvere i rave i te tau haʻapiʻipiʻiraʻa tōroʻa tunu māʻa i te pū nō te veiete, i matahiti te maoro nō teie mau haʻapiʻipiʻiraʻa mātāmua, e ono atoʻa ra tei haru mai ia teie parau tūʻite e te hau, a te hau nō te tautururaʻa ia rātou i tomohia i niʻa i te mātete o te ʻohipa, ʻaore rā, nō te haʻapiʻi i teie tōroʻa. Tauhiti Toniua Musan tei fārerei roa atu ia ia rātou i te pū te veiete i Mamaʻo ra. ʻAita, mea ʻoaʻoa roa, mea ʻoaʻoa roa nō mātou terā e ono, e ono paʻi ia. E ono taeaʻe tōʻu, ʻua manuia, ʻua manuia tā mātou ʻohipa, ʻua haere roa te hopeʻa. E aha hoʻi e ʻore ai? 12 rātou i te haʻamataraʻa mai te ʻāvaʻe tetepa maʻere nei. E ono noa rā, tē haru roa mai te parau tūʻite tauturu tunu māʻa. Noa atu te fifi o te oraraʻa i roto i te aroā nō Papeʻete, ʻaita teie mau tāne i tuʻu. Hōʻē ʻoe e haʻapaʻari ʻoe terā kuʻu. Tō nō mātou nā ʻoe, nā roto te aroā. ʻOe, mea nā ʻoe nō. Pepe nei ʻara mai, haʻamau nei hau pape. I pē haere ā te aro ia pē. Haere nō mātou nā puiso nō ia pē. ʻAuē, ʻauē tō te fare. I nei pē mātou hopu pape. Oti nei tāmā, haere atu e tia te école, comme ça, pūai te feruriraʻa. ʻAuē terā madame tō mātou, Véronique, tamaʻi nō nei ā mātou, madame Véronique, ei, ka mea terā, mea terā, mea terā, mea terā, c'est pūpū, ah, ok. Terā i te mahana, oti noa tā mātou parau tūʻite, ʻoaʻoa roa mātou. Teie mahana, hōʻē tāviri tei mauhia e Teata e tōna mau hoa. Noa atu e ʻere te aratiʻa i te mea ʻōhie i te raveraʻahia mai e teie feiā ʻōvere, nō te rāʻau taʻero, te taʻa-ʻē-raʻa o te matahiti e te māramarama. ʻUa nā murimuri noa iho ā te metua Vārua Christophe i tāna mau māmoe. Bilan mitigé et en même temps un bilan qui va largement au-delà de ce qu'on avait prévu au départ. Bon, il y en a un qui est déjà. Hōʻē parau-tiʻaraʻa ʻohipa tāʻotiʻa ʻore tāna mai te ʻāvaʻe māti mai ra, e tauturu tunu māʻa ʻoia. E te piti, e ō i roto i te tau haʻapiʻipiʻiraʻa i te fare haʻapiʻiraʻa tōroʻa hōtēra, e i te taiete Newrest. En apprentissage, donc Newrest et lycée hôtelier. E te toru, tē faʻaʻohipa-roa-hia ra te aniraʻa nō te faʻanahoraʻa tiʻamā, ʻoia hoʻi, teie parau-tiʻaraʻa ʻohipa tāʻotiʻa ʻore tauturuhia e te pū a te SEFI. Teie te pupu mātāmua o te feiā ʻōvere i fānaʻo i te tau haʻapiʻipiʻiraʻa. Te manaʻonaʻoraʻa a te faʻatere hau nō te tōtiare i teie mahana, ʻia fānaʻo rātou i te hōʻē nohoraʻa i roto i tā rātou tau ʻohiparaʻa. Tē vai ra hōʻē vāhi nō te nohoraʻa, terā rā tē tātaʻihia ra, tē tīaʻi ra ia vau e māʻitihia hōʻē tino moni, tino moni i teie matahiti e tae mai nei. I te mea ʻua tupu maitaʻi te tereraʻa ʻohipa nō te pupu tāne, 10 vahine ʻōvere tē hiʻopoʻahia i te hepetoma i muri, nō te tomo i roto i te haʻapiʻipiʻiraʻa, iritihia i te mahana mātāmua nō tetepa i muri nei. 27 mirioni te tāpura faufaʻa i tuʻuhia e te hau nui nō teie nei faʻanahoraʻa mātāmua. Terā, homa, hope roa teie nei faʻanahoraʻa nā tātou, māuruuru i te ʻāpeʻe tāmau mai i tā tātou nei veʻa, roto noa ā taime iti te veʻa nā roto i te reo farāni haʻapaʻohia mai e Mika Delattre, mai te peu tē tāmāʻa ra ʻoutou, ʻia maitaʻi te tāmāʻaraʻa, ʻia maitaʻi ʻoutou i te roaraʻa o teie nei ruʻi, taʻa ʻē tātou nā roto i teie nei mau hōhoʻa o te pupu nō Tapairu Tahiti, tuhaʻa Hurava Tau i te Heiva nō Tahiti. Pārahi ana.